Komdu sætlu blessaður. Komdu sætlu blessaður. Heyrðu, þú ert að gera svolítið sem að kannski ekki allir eru að gera. Nei. Þú tókst upp á í COVID-unni eða ertu búin að vera lengi að smíða eistu? Ég nú búin að vera í nokkur ár sem bara fermingagjafir og innan fjölskyldunar og tækifærisgjafir byrjaði á þessu í því. Já. Svo hefur svona eitt leitt af öðru og menn þetta spurðist út og svo fór ég bara fyrir síðustu jól aðeins að auka þetta og auglýsti inn á Facebook og það sprakk svolítið út þar. Já. Og svona og núna í þessum tíma þá ég að svona aðeins að reyna að sinna þessu meira. Já. Og þessi ístuð þú ert með hérna sýnir svolítið fyrir mig. Já. Og þau eru náttúrulega misjöfni. Nú réttum við eitt hérna. Þetta er það sem við byrjuðum á að gera í þessu útfærsla, að vera með þetta svona mjótt og stafina í þessu. Já. Og það var raunlega fyrst að var fermingagjöf til innan fjölskyldunar, það var raunlega fyrst sem var gert svona og þar var sem sagt tvö nöfn. Já. Fermingabarni heiti tveimur nöfnum og það var í sem sagt sitthvort nafnið í hvoru ístaði. Já, já. Þannig að það kom þannig og tókst bara mjög vel og svo hefur þetta farið svona í stóramælisgjafir. Svo eftir svona umræður við menn þá fórum við að breyta þessu og fækka fólk vildi hafa breyðari ístöðu, sko, breyðara fótstig. Já. Og þá fórum við út í þessa útfærslu hérna. Það var meira svona undir... Já, meira fyrir fótinn. Já. Og fólki líkar það mörgum mjög vel, sko. Mm-hmm. Og það. Og þá vorum við með, fyrst bara með þessa hástafi, sko, allt í hástöfum. Já. Svo breytti ég þessu, svona fór ég að pröfa mig áfram að nota lágstafina líka. Já. Og það kemur bara mjög vel út, sko. Og er þetta bara soðið... í ramman eða... Nei, þetta er sem sagt svaskorið út úr reyðfrýri plötu. Já. Og svo er bara fót sem sagt hérna bógin soðin við plötuna. Já. Mm. Þannig að þetta er sem sagt skorið út í heilu lagi. Þetta er skorið út í heilu lagi. Já. Og síðan er þetta sem sagt soðið saman. Síðan er verið alltaf að spyrja, þetta er alltaf dýrt að gera þetta, skurður ná þessi dýr og þetta kostnaðar hann. Þá fór ég út í eftir svona samræður við að fara út í þessu útfærslu sem er bara flatjásrammi og láta skera stafi í. Já, þá síður stafinu bara sér. Þá eru stafinu bara sjáðunni sér í eftir og þar er mest þetta farið í þrjá stafi. Já. Það er bara þetta að vera með upp að stafi og með að við þrjú... Þrjá, já. Ég get ekki farið í fleiri, það er ekki pláss. Nei, það verður þetta of... Já, og þetta er svona ódýrari útfærsla af þessu en menn geta fengið sína uppastafi og mjög vel útlítandi. Og þau eru frekar létt? Já, þetta er um 480 grömm í staðið. Já. Þessi hérna eru parið var á 750 grömm. Já. Með fleiri stafi. Já, þetta par er til dæmis 750 grömm. Og hvað kostar? Þessi útfærsla af þessu er á 42.500 grónur. Nú. Og ódýragerðin? Og þessi hérna, hún er á 21.700. Já. Þannig að það er hægt að velja á milli þess að tvekja verðflokka. En segir mér aðeins, þú varst bóndi. Ég er fættur og uppalinn á Vestur á Snæfisnesi og bjóð þar í, var bóndi í 9 ár og alltaf verið með mikið áhuga á hestum og kynntist konu á norðan og landi sem var uppalinn í hestum og við höfum haldið okkur við þetta og átt alltaf verið með hesta alla okkar tíð. Ertu vel ríðandi? Ég tel ég sé alltaf vel ríðandi. Já. Og undir hvaða hestum svona eru hrossin ykkar? Er þetta að versta með það? Nei, við erum svo sem ekki, við höfum ekki verið neitt sérstaklega mikið í ræktuninni. Þannig að við höfum keypt, heldur okkur frekar við svona ódýrari útreiða hesta, heldur en að vera í kimbóta. Já. Hestum. En góða ferðahesta. Já, við erum mikið fyrir ferðahesta og útreiða sérstaklega í það. Já. Þannig að við leggjum ekki mat, við leggjum meira mat á þægindin heldur en á sagði, útlitið. Já, já.
og okkur finnst gaman að ríða út en við erum ekkert sérstaklega mikið fyrir að sýningar eða svona Nei. Þess Þetta er bara einn hluti að þessu Já Njóta Og hvað eru með þetta? Við höfum verið með upp á spretsvæðinu Já Verður þar núna í vetur? Og verður þar í vetur Já Hvað erum við marga hesta? Við eigum 6 hesta fjölskyldan Já Og allir í fjölskyldinu í hjartanum? Nei, við erum 3, sko, eldri dóttirinn er mest í þessu, yngri dóttirinn hefur svolítið náhuga á þessu en ekki mikið. Sonur okkar, hann eiginlega ekki neitt, hann jú hefur farið á bak en hann er ekkert fyrir þetta. Nei, þetta er ekki fyrir alla. Nei, þetta er ekkert allra að vera í þessu. En er skemmtilega þegar börnin koma með þetta? Jú, þetta er alltaf gaman þegar að fleiri í fjölskyldunni eru í þessu. Já. Ríður þú sjálfur út með svona hýstuð? Já. Og kanntu vel við það? Já, ég geri það. Já. Ég var reyndar, bjóð mér ekki til mín eigin ístöð fyrir en síðast ég vetur, sko. Já, það er allt svo leitt. Ég einhvern veginn bara týndi því ekki og reyði bara út með mín gömlu ístöð að þanga til þá. Já. Svo varð ég nú eiginlega að gera þetta. Sýna forða mér. Sýn, já. Nákvæmlega, það er eitthvað fínu auðlýsing. Kona var komið með þetta og svo leiðis. Gafst þér þetta í jólagjöf? Nei, hún fékk þetta í jarnaliskjöf. Já, flott. Þú var að nota þetta. Já. En hérna, hvað er þetta náu í þig? Það er þetta náu í mig bæði í síma og svo er þetta að hafa sambandi við mig á Facebook. Já. Það er bæði undir G. Jónasson EHF og svo bara undir mínu eigin nafni, Guðjón Jónasson. Glæsilegt. Þegar ég bara er spenntur að sjá útkomuna hérna, hvað verður margir konum með svona ístöðu í vetur. Þetta er flott jólagjöf. Vonandi sem flestir. Já, takk fyrir spjallið. Takk fyrir sem leiðis.